Namai ’ncheu tingkum 2024 hezie 29, kam mai hegî kedeirei rasam salia gai ra de lei, zai haimena ze Zeme Times ge kelum. Indiaram ge exam kedibe NEET UG exam paper pekak ge leak tewpatbe lam gene Central Bureau of Investigation, CBIme ne ’nzenai ri mai ge Jharkhand ge school ge besuitewme principal benai vice president mina hangna ze nîm kakdai de lei ze kacheu lei. Indiaram gene Deputy National gu Security Adviser peube zi Vikram Misri ze Indiaram gene Foreign Secretary hangge ’nzenai ri mai ge kelang gai de lei ze kacheu de lei. Vikram Misri ze petingkum 59 zai pa ze Indian Foreign Service, IFS gu officer 1989 gu batch kau lei. Zaine Jharkhand gu former Chief Minister Hemant Soren ze pe mâu ga ze kedei chuatewbe lam gene tettibe henai kum keriekeu hezie 31 mai ge Enforcement Directorate, EDme ne nîm lu ze bang ze bambepeu ze Jharkhand gu High Court heturambe ki ne ’nzenai ri mai ge ’mpat kai ra hangge bail pei bei ze kebang gene pat de lei ze kacheu lei. Zaine Jharkhand gu former Chief Minister Hemant Soren ze EDme ne nîmbe ze kesang peling chî rai mak ze pe mâu ga ze nîm de lei. Zai pechu nîmbe ze pe gu case ze kedei zua ze kecharangkâng lutewbe gu Prevention of Money Laundering Act 2002 gu case gene nîm de lei, kagene chuna â Jharkhand gu High Court heturambe ki ne ’nzenai ri mai ge ’mpat kai ra hangge bail pei dai bei ze chuna ’mpat kai ze kebang gene pat de lei ze kacheu de lei. Zai pechu ze Birsa Munda Central Jail, Ranchi ge bang ze bam de lei. Peting ketieme ne henai kum tettibe keriekeu hezie 31 mai ge nîm nibe ze. Zaine Karnataka Byadagi Taluk, Haveri District ge ’nzenai ri mai tingchu sun ge gari kedibe ziemmena passengerme je pungbe bus benai gari kedibe stationary gu truck gi hedau ze accident tewbe gene mina hang 13me chai di lei ze acheu, zai mina gekieme kahezam de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam Guwahati ge neilimbe desau bam bambe Adani Groupme ne teitatewbe Lokpriya Gopinath Bordoloi International, LGBI Airport teleu loi lu ze makum tingkum 2025 keramkeu ge letbe tâtew gu de lei ze senior officialme ne sa lei. Zai Adani Groupme bau ne teitatewbe Lokpriya Gopinath Bordoloi International Airport neilimbe desau bam Guwahati ge bambe teleu loi gaibe ge kecharangkâng pelane crore 2000 riâ teitatew leu gu lei ze kacheu de lei. Teleu loi rabe ze henai kum ’nduikeu ge kau de lei, kagene kebambe tak design ramme ze teleu kaheleibe ziegene ri ze keu medai â leu gu lei ze kacheu de lei. Zai Delhi ge lum kesang ze bambe tew hegei ra hang ’nzenai ri mai ge tingrui gai ze city pe bam kecham cham â dui nai ze gari ramme ze du nai hang di de lei. Zai chirunne mak ze Delhi Airport neilimbe desau bam gu Terminal 1 pempum ze bakeube gene mina hang desetme hezam zai mina hangkat chai di de lei ze kacheu de lei. Zai Delhi ge tingruibe ze hezie kena kechum riâ rui ’nduâ leu gu rei lei ze kacheu lei. Zai kedeirei ge haimena ne mobile i kaksangbe smartphone tei lei. Zai smartphone tei lei dizai na SIM card du kanang lei. Chipau ziegene nangnui gu Aadhaar card gene ’ndaikie SIM lupat chang di lau, zai Aadhaar card kat gene ’ndaikie SIM lupat chang dui mei, zai ’ndaikie riâ runne lupat ra hangge periâ die gai mei be nangnui chî mei chî ma lau. Telecom Act 2023 gu hingdie ge Aadhaar card kat gene SIM card ze sekui riâ runne lupat ra lei ze kacheu de lei. Chipau peirei nang ne lupat lei dizai na kecharangkâng 50,000 ’nzua ra hangge nang gu, zai chipau peirei lupat lei dizai na 2,00,000 kecharangkâng ’nzua ra hangge nang gu lei. Zai nang ne SIM lupat kaibe gene chuadoi tewme ne nang gu SIM ze teitatew lei dizai na nang ne kecharangkâng 50,000 ’nzua ra hangge nang gu, zai tingkum kum chum kebang ge bang gu lei ze du kacheu de lei. Zai nangnui gu Aadhaar card gene mobile number ’ndaikie lupat chang di mei kacheube nang chî ra hangge governmentme ne website le kaibe sancharsaathi.gov.in ge gu lu ze nang gu mobile number enter tew gai dezaine OTP wang gu, OTP wang dezaine kai gai dezaine display ge nang gu Aadhaar gene mobile number ’ndaikie lupat chang di mei kacheube ze teilia gu lei, zai chige nang mobile number teitha tew ta dibe, deichat rammei nune report tew rammei kacheube option petak ze teilia gu lei, zai chige nang ne deichat rana deichat dau dui zaine report tew na report ze du tew dau dui lei. Zai aize sam petâu di kaksangbe lei, chuna ting ge anui ziemmena ge kieme ne mobile tei lei kagene kelak kat gene mina hangkat hangna gu ID proof zene SIM mobile number ze lupat kansui de lei. Chipau ziegene nangnui gu Aadhaar gene ndaikie mobile number ze lupat chang di mei kacheube chi ra hangge aipau website gene nangnui chi dau dui de lei. Zai ai sam ze petâu di kaksangbe de lei. Chipau ziegene nangnui kangme, nangnui sikiname zaine nangnui gu groups WhatsApp ge kecham chambe ge du keke ze chi chang gai ze rang keli gai lau, zai chuna ria chang ze chagume Zeme Times subscribe tew mame bam zaina subscribe tew lu lau, pechâng kena tat hangbe ge mesam misongga petâu dibe ramme ze liapat bam gu daseu. Aigene nemai ncheu hezie 29 kam mai hegî kedeirei rasam paube za loi gai de lei.